Musa dan hal da'önö lö mengurangi, ya, ibadahda khö Lowalangi, lö mengurangi wanunöda khö Lowalangi, lö mengurangi wamondrongoda taroma li Lowalangi. Ya, memang alat-alat da'ö hanya menunjang, ya, kita untuk beribadah ke Zo'aya. Maka da'e masih kita temada matalifusö hidup kekal. Da'ö fa'auri si lö aetu, si no ifabu'u Lowalangi ba wa'auri niha. Ya. Pernah ufatunö khöda bahwa fefu niha ni'aluira adalah fa'auri si lö aetu, hidup kekal. Setiap pribadi manusia, dia mencari hidup kekal itu. Tentu ya matalifusö ya'ita göi, ni'aluida iada'ana ba wangalui fa'auri si lö aetu. Tentu me ya'ita sangalui fa'auri si lö aetu, so halöŵö, so usaha. Ya. Namanya mangalui, mencari. Mencari da'ana, dia sangat teliti. Ya, ba wangalui irege isöndra ni'alu-aluinia andrö. Na niha ya matalifusö asal-asala ia wangalui, maka gagal. Gagal ia ba ni'aluinia. Ya, asal-asalan, ya, na lau-na lau, ba böi-na böi, ya, itu namanya lö serius ia ba wangalui. Sehingga gagal niha andrö, lö dapat, ya. Nah, ba si ma'ökhö da'ana, tentu ya matalifusö tenga ha si manö posisida ba wogamö fa'auri si lö aetu andrö nö, si lö tola lö'ö kita mencari ena'ö tola tasöndra ia. Amela migu tarongo tentang bua geu fangorifi si harus i'ani ha samösa ba wogamö kota Yerusalem baru. Nah, ini yang ni'aluida. Hewisa lala ena'ö tola takhamö banua andrö. Da berlanjut ita matalifusö ba zura Fama'ele'ö faza 22 ayati si 14. Ya, memang lö tara-tara ba rög ba da'ana. Imane ba da'ana, "Ya'ahowu zamabago nukhara, ena'ö tetehe khöra geu fangorifi andrö, ba ena'ö tefatörö ira ba mbawagöli andrö miyomo ba mbanua." Sekali baso, "Ya'ahowu zamabago nukhara, ena'ö tetehe khöra geu fangorifi andrö, ba ena'ö tefatörö ira ba mbawagöli andrö miyomo ba mbanua." Na li Indonesia mane, "Berbahagialah mereka yang membasuh jubahnya. Mereka akan memperoleh hak atas pohon-pohon kehidupan dan masuk melalui pintu-pintu gerbang ke dalam kota itu." Jadi, me lo hari Minggu no fatunö khöda ya matalifusö bahwa samösa niha na iröi mboto andre ne, yang berdarumani nifa'emada jauh minggu da'ana ini masalah spiritual. Ya, tenga masalah ba mboto da'ana. Ena'ö tola ta'ila ya matalifusö hewisa perjalanan samösa niha i'otarai tumbu ia moroi ba dalu ninania, tumbu ia, dan kemudian ihalö mboto niha. Dan dia hidup secara alami, secara jasmania ba bumi andre ne, tola mubabaya ia, tola beraktivitas, tola mohalöŵö ia. Nah, kemudian, awai masa wa'aurinia ba bumi andre iröi gulidanö da'ana, pisah. Ya, botonia toröi tou ba danö, no so fa'aurinia mofanö. Boto da'önö, mohalöŵö ita ba wongo'o ya'ia na so na no mate. Rami, labe karas bunga, macam-macam. Ya, ibadah manunö-nunö. Tapi fa'aurinia matalifusö mofanö ia, izo numalö ia, dia dalam keadaan lapar. Olofo ia, sebab sambua tö zi lö ni'ania gizi, nutrisi. Ya. Sebab fa'aurinia masih butuh makanan da'ana. Makanya dia ke sana, dia terbang, karena roh itu terbang si mane malaikat dia. Bukan seperti na no aita ba mboto da si mane malaikat niha da'ö sa'ae. Hasil lamane khöda hulö bekhu ya, bekhu. Itu jiwa. Jiwa itu lafoeloa ba li khöda bekhu. Padahal lawa bekhu ada tahu sibai tangan. Ya bekhu da'ö ba jiwa niha da'ö wa'auri niha. Kemudian mofanö ia, mana menuju ia, möi ia ba pohon kehidupan. Karena itulah kebutuhannia, dia sangat lapar, dia mau makan pohon kehidupan da'önö. Ya. Makanya ayat nibasoda ba dana, ada niŵa'önia megenö, "Berbahagialah mereka yang membasuh jubahnya." Ya'ahowu zamabago nukhara. Ena'ö tetehe khöra geu fangorifi andrö. Sebab ya matalifusö, na niha da'ö mofanö ia moroi ba bumi andre aheta ia ba boto, ta'unö ia, dia kotor, lö musasai nukhania, maka dia tidak bisa masuk ke dalam. Karena kota itu adalah kota yang mulia. Ya. Ayo ba dana, ya'ahowu zanasai nukhara, ena'ö tetehe khöra geu fangorifi andrö, ba tefatenge ira miyomo ba mbawa göli andrö ba mbanua. Jadi dia melewati pintu gerbang. Ya. Me luo hari Minggu tafatunö si ubaso khöda, bahwa ba pintu gerbang da'ö ya matalifusö so nifotöi föda si takile, nifaligoi. Ya, na niha da'önö, masuk ia ba mbawa göli da'ö di pintu gerbang, dia melewati mau ke pohon kehidupan, maka na no isasai nukhania me so ia ba bumi, no bersih ia, maka dia bisa lewat. Sehingga pedang da'ö tahono ia lö ipotong niha dana. Tapi na apabila dia kotor, dia tidak bersih, maka dia diterpotong, numalö ba wa'ate kiko. Ya. Jadi, ni'ohalöŵögöda ira ama talifusö manasa nukha. Hadia nukha nisasai, hadia nukha botoda da'ana, memang lasasai göi nukha dana. Na ya'ita andre paling-paling dua kali fake nukha andrö tasasai. Karena mulai ta'unö ia. Sebab ta'unö nukha dana lagu so dua macam wa keda'unönia. Pertama, ta'unö si otarai nösida. Böböi. Kedua, ta'unö moroi baero, gawu-gawu si ta'unö, idanö si ta'unö, göna ba nukha andrö. Makanya, samösa niha isasai nukha andrö. Tapi, na nukha da'ö lö musaisai ia ya matalifusö nukha da'önö, maka apa yang terjadi ba nukha andrönö, aitö ia. Heŵa'ae safusi ia, tobali aitö dan aböu. Mohua. Ya, ini yang terjadi, ya, apabila nukha andrönö lö musasai ia. Ya. Mungkin la'ila ira bapa-bapa, ira ibu-ibu dana bahwa nukha da'önö harus lasasai ia, labersikö ia, ena'ö omuhua ia, ena'ö tola baga ia, bersih ia. Lah. Nukha nimaksud khönia niŵa'ö no mege, ya'ahowu zanasa nukhara, nukha da'ö matalifusö idanö fa'aurida. Pakaian kebenaran. Na ba tabernakel na da'ö, gara-gara somokalo dana, nukhania nukha safusi. Ya, pakaian putih. Ya, nukhania. Sasai. Hezo lasasai nukha, hezo manasa itanö. Pertama, ibadah. Ibadah da'ö ya matalifusö möi ita manasa nukha. Itulah ibadah. Möi ita ma'ökhö dana ba gereja andre hadia nihalöda. Kadang lö mengerti niha, hadia wa möi do ba gosali. Karena rutinitas, kebiasaan, sitoa. Atau lö möi ita dania ba gosali, ba laŵa'ö khöda, lö möi ba gosali niha da'ö. Na ya'ita tenga da'ö ya matalifusö ba daroma li dana. Kita memiliki pengajaran dana, firman pengajaran, ada tujuan, samösa niha möi ia ibadah khö Lowalangi, baik ibadah PA, baik ibadah umum, ibadah apa saja, ibadah penyembahan, maka tujuan ia möi ia modi. Möi modi. Ya. Möi ita ba hele. Möi ita ba kamar mandi. Möi ita ba pancura hele-hele. Itu ya matalifusö, ya. Na tamane ba mau ibadah itu bagaikan kamar mandi. Ibadah itu bagaikan pancura hele-hele si sedang berjalan nidanönia. Dan hadia nihalö niha ba da'ö nö ba we'amöi ba hele, mane ya'ita möi ita ba zabango, ba hele zabango ba da'ö si sanö. Hadia nihalö da hadia möi ita musindro-sindro manö. Mamaigi-maigi niha si modi atau mamaigi niha sala sanukha. Tidak. Möi ia ba da'ö nö, tujuan pertama möi ia modi. Kedua, möi ia manasa nukhania, ketölu mana'u idanö, i'ohe ba nomonia. Ngönia? Tujuan niha na möi ba ba'a atau ba kamar mandi atau ba pancura, na ba hele-hele ba desa, misalnya nifotöi hele-hele. Pertama, möi ia modi. Ya, kedua, möi ia manasa, manasa nukha atau manasa figa, dan yang ketölu mana'u idanö, i'ohe ba nomonia nidanö. Ini ama talifusö tujuan niha we'amöi ba hele. Ya, tujuan orang masuk ke sumur untuk ke sana, möi ia ba da'ö nö. Si manö göi niha na möi ia ba gereja, möi ia ibadah, si mane ma'ökhö dana, hadia tujuan ni'oheda, so tölu fosatö ni'oheda, möi ita modi ba daroma li Lowalangi. Möi ita manasa ba daroma Lowalangi. Möi ita mana'u idanö ba daroma Lowalangi, tata'u, ta'ohe khöda daroma li tabe'e ba, ya dona, ba diba. Ta'ohe dania ba nomo. Makanya ato niha si otarai gereja, lasofu khönia hadia daroma li mege, lö u'ila. Ato niha si otarai hele, lamane khönia, "Hezo so göda idanö khöu." Na meföna ba mbanua, ladiha dasa e. Na möi ka ba hele meföna, tenga diba lafake wana'u idanö, hadia dania asoa, mila na soa. Mungkin lö laini ronda na soa. Mungkin la ba pamafenia na soa. Lewo si solo babu da'ö ba, lewo si solo hao, latögi ia fefu ba latögi doyonia ba lafosi idanö da'ö ba. Ba na la'onoro böröta ba, la'onoro si mae dawa. Ena'ö böi aduwa harus möi si tou doyonia. Ya, itola meföna. Ladi tiba meföna, si mane ia daso diba. Jadi, ama talifusö, si möi ba hele andrö nö, so tujuania. Ya. Ena'ö aheta ndra'inia. Sebab ya ama talifusö tarongo mege nö na niha da'ö nö, lö musasai ia, lö si modi ia, lö tola ikhamö we'amöi ba mbawa göli banua zorugo. Marai ba da'ö nö, ya'ahowu zanasa nukhara. Ena'ö tefatenge ira miyomo ba mbawa göli andrö ba mbanua. Ya'ahowu zanasa nukhara, ena'ö tetehe khöra mbua geu fangorifi andrö. Jadi, ma'ökhö dana möi ita ba gereja andre ne, möi ita manasa. Mungkin gu fezo möi ndra'ugö ibadah, mungkin fezo möi ndra'ugö gereja ya ama talifusö lö masalah. Da ka, mofanö ndra'ugö ba nomo, yaitu möi ita ba gereja, ma'ökhö andre mempersiapkan möi ita, hadia nukha nisasaida. Hadia nukha si ta'unö. Ya. I'owuloi, ibukusi, i'ohe ba nidanö. Da tabaso sambatö ayat 2. Ba zura Efeso faza 5. Ya, Efeso faza 5, mai. Ba li Indonesia manö baso sekali lö tara-tara ba dania loro Roma. Efeso faza 5 ayat 26, 27. Untuk menguduskannya sesudah ia menyucikannya dengan memandikannya dengan air dan firman. Jadi, mandi dengan firman. Ma'ökhö dana, möi ita ba gereja andre möi ita modi ba daroma li. Ya. Menyuci, menyucikan dengan air dan firman. Efeso faza 5, ba dana. Ena'ö i'amoni'ö ira, me no ihaogö ira femodi andrö ba daroma li. Modi ba daroma li. Jadi ma'ökhö da'e, ama talifusö, möi ita modi. Hezo möi ita, hadia ni'aluida? Na samösa niha möi ia modi, hadia omasi ia i'alui nidanö solotu? Tentu lö, kan? Baga nidanö da'ö ba möi do modi, wa lö fanolo lotu. Besi daunö bakha, lö bersih. Tentu lö modi ia. Ya. Jadi, samösa genoni Lowalangi ini. Nah, sebenarnya na ira batua ami na önö. Samösa genoni Lowalangi, karena daroma li dania harus tafatunö dana. Samösa genoni Lowalangi, ya'ia andrö bagaikan tampungan nidanö. Bak, bak nidanö, bak air. Idanö memang bersih, karena dia, hulö zi mane idanö pamda da'ö nö, tetap bersih ya, karena bersih ya no lasari moroi sirai. Tapi yang menentukan kebersihan nidanö da'ö adalah baknya, nahiania. Bak nidanö da'ö. Apakah bak itu bersih atau kotor? Apabila bak itu kotor, maka idanö si bersih si möi khönia kotor juga, taunö. Ini ama talifusö, mungkin lö ta'ila da. Karena ini menyangkut rohani, menyangkut roh. Ya. Ba zi ma'ökhö dana, melalui famaha'ö khöda, i'oroma'ö khöda So'aya. Samösa si mane ndra'aga dana, ndra'odo dana, termasuk bak nidanö ba GPT Galilea dan GPT Maranatha dana. Wö kara yaŵa mege. Na ndra'odo andre kotor, berarti idanö nibadumi si otarai ndra'aga, idanö fanasa mi si otarai ndra'aga, idanö femodi si otarai ndra'aga, berarti ta'unö. Ya, ta'unö. Apa yang terjadi, ama talifusö dania? Zi mane la'ila da. Dia tidak tahu apa-apa. Akhirnya mati, maunya mate niha da. Ofanö ia, yo möi do ba zorugo, möi do ba Yerusalema. Untung manö wa lö jadi pengangkatan me tanga dola tölu. Ba bersewera ba. Saja kedatangan Yesus itu no siap ita. Momondragö So'aya. Pada lupa doa. Ya, lah. Fuli ita ba dana no mege. Artinya, samösa genoni Lowalangi andrö nö, dana no mege wa. Niha dana mofanö ia. Numalö ia misi yaŵa. Lö i'ila bahwa idanö nisaisainia ya'ia me so ia ba gulidanö mege, idanö si ta'unö. Tidak tahu dia. Rajin bergereja, melayani, manö göi hamba Tuhan, melayani dengan segenap hatinya, iŵa'ö. Nah, apa yang terjadi? Irugi föna, iŵa'ö khönia malaikat, "No ta'unö ndra'ugö. Terpotong ndra'ugö. Kamu tidak berkilauan, kamu tidak cemerlang." Ya, akha togu baso mito'ö ya, ayat 27 ya. Mane nö, ena'ö molakhömi mbanua andrö khönia ibe'e, si lö hadia ia da'i, ba ma si tekuru, ba ma hadia ia ena'ö ohauhau, si lö sinegu. Mane ba li Indonesia, supaya dengan demikian ia menempatkan jemaat di hadapan dirinya dengan cemerlang. Harus cemerlang. Ya. Dengan cemerlang, tanpa cacat atau kerut atau yang serupa itu, tetapi supaya jemaat kudus dan tidak bercela. Ya, da'e ama talifusö perjuanganda. Ndra'aga enoni Lowalangi berusaha ena'ö daroma li andre ne böi ta'unö, böi kontaminasi ya dengan dosa. Makanya, si mane ndra'aga majaga sibai dödö andre bakha böi sampai so zi lö sökhi khönia. Memang ini pergumulan hamba Tuhan. Enoni Lowalangi dia lö perlu abu dödö. Nggak perlu abu dödö. Cuma abu dödö genoni Lowalangi, daroma li nifa'emania dania kontaminasi dengan fa'abu dödö. Ena'ö Lowalangi tebai molau faya, tebai falimo. Karena tanggung jawab da'e, ama talifusö, ebua. Ya. Dan dania föna wanguhuku, dia mempertanggungjawabkan ini semua di hadapan Tuhan. Makanya, ta'ila ba da'e 27, supaya dengan demikian ia menempatkan jemaat di hadapannya dengan cemerlang. Jadi berusaha ndra'aga ena'ö ya'ita adene cemerlang. Cemerlang da'ana humaga. Kenapa bisa dia cemerlang? Karena air yang menyucinya air bersih, bukan air tenga danö solotu. Asese ba PAM da'ö da. Ula mene ba döföna. Ucoba, bagas be keluar, no hau-hau, afusi. Dengan tiba-tiba tohare nidanö solotu da'ö khöra. Pali-pali ba Sapatiba. Na usua-sua seter-ter Sapatiba, ono aitö sainö. Aefa da'ö zui tohare nidanö si sökhi. Ini ama talifusö merusak. Coba, sabua manö bak no ebua, dengan tiba-tiba tohare nidanö solotu da'ö, no tekiko bakha nidanö soya, no mega uga kubi bakha nidanö da'ö. Ini. Teringat ndra'o daroma li dami bokai keran föna ba gereja. Tuhan, begitu ya. Si manö ndra'odo andre. Auga kubi nidanö si sökhi bakha ba dödögu, dengan tiba-tiba tohare zolotu, habis rusak nidanö da'ö, hari mahemolu khotbah ndra'o nidanö da'ö. Idanö solotu da'ö si no ta'unö da'ö. Apa yang terjadi? Ya. Apa yang terjadi, ama talifusö? Jemaat döna-döna möi ia ba wa'auri si lö aetu. Mege wa sebenarnya khöra inu Lowalangi usampaikan daroma li da'e na, tapi apa boleh na mi'a. Idanö-döna ba zorugo, tapi idanö nibadura si ero ma'ökhö, idanö sanasa ya'ira si ero ma'ökhö, tidak bersih. Ya. Makanya saya setuju sekali ba khöda ba gereja Pati, ba anggaran dasar GPT. Mungkin na tabe yaŵa mege, utampilkan na mege. Cemerlang artinya bercahaya. Itu cemerlang, bercahaya, humaga ia. Kedua, sangat terang, terang sekali, humaga sibai. Itu cemerlang. Dan ketiga, berkilauan. Saya so tölu macam, saya lah cari di kamus bahasa Indonesia ini, cemerlang saya cari di situ. Apa itu cemerlang? Jadi ceritakan ba da'ö ba kamus Alkitab, kamus bahasa Indonesia, KKBI, iŵa'ö, cemerlang itu bercahaya. Ya. Kemudian sangat terang, terang sekali. Kemudian berkilauan. Lah, hadia dasarnia ya ama talifusö wa bisa cemerlang samösa niha föna Lowalangi? Karena pertama dia harus ibadah. Na lö möi ibadah ya ama talifusö, bagaimana bisa dia disucikan? Maka ibadah da'ö no penting. Na ita ba gereja dana ibadah, ibadah kaum muda hari Kamis. Manasa nukha ita, ya. Membersihkan kotoran. Jadi makanya na mafa'ema daroma li are ama talifusö, kadang-kadang afökhö daroma li nifa'ema. Keras. Abua daroma li da'ö sulit ita ba wolo'ö, sebenarnya lagoso wö da'ö. Coba ta na modi, na modi. So dua macam di lagu zi mondri. Mondri manö ia, ihawu'i ia. Fa da'ö no ilau khönia sabu, noa. Fuli hawu'i ia zui, no i'osi ia adu. Aeta ndra'i. Pali-pali za'aeta khönia, ha fani-fanika ba nösina no ilau sabu. Fani-fanika pun, fanika, na talau sabu, aeta fanika-nika ba, no baga ndra'o. Fake barunia, fuli aeta. Kenapa? So ndra'i si no faleba ba guli. Hewisa ndra'i da'ö, lagoso. Lalö gara. Lagoso. Kadangnya terlalu ia. Awena bersih. Begitu ya, ama talifusö, ita beribadah. Kadang daroma li danö bagaika igoso wa'aurida, bagaika itelanjangi ita daroma li da'önö, bagaika afökhö daroma li da'önö, dan ada gunanya ba wangeheta ndra'i ba nösida, ena'ö ya'ita cemerlang. Coba na no bersih ita, no baga nidanö wemondrida, idanö gubu. No tahaogö tagoso ita. Apa yang terjadi dalam ba wa'aurida? Ohahau dödö. Segar. Segar sekali. Kenapa? Karena tidak ada kotoran di dalam tubuh kita. Begitu ya, matalifusö ita na möi ita beribadah föna Lowalangi. Kita dibersihkan. Hana? Ena'ö cemerlang ita. So sambatö ayat dana. Ba zura 1 Korindro, 2 Korindro. Saya hubungkan dah sekali wa. 2 Korindro pasal 2 ayat 15, 16. Fa'amohua khö Keriso sa ndra'aga khö Lowalangi, ba ni'orifi andrö, ba ba zi tetibo andrö, ba nitibo'ö andrö, ba hua soroi ba wa'auri si saŵa fa'amate, ba ba ni'orifi andrö, ba hua soroi ba wa'auri si saŵa fa'auri, ba haniha zogamö da'ö? Ini pertanyaan zi afuria. Haniha zogamö hua si saŵa fa'auri si lö aetu? Haniha göi zogamö hua si saŵa fa'amate? So hua si saŵa fa'amate göi. Hua si saŵa fa'auri si lö aetu, dia adalah manusia yang cemerlang. Mondi, rajin beribadah. Ya, makanya ira talifusöma, mahimbau ita, rajin bergereja, beribadah. Ya. Wölölö ae ba gosali ero hari Minggu. Ae ba PA, ae Sabtu ae. Yoi, tobaloi ibadah sama tohare. Ya, belum ada mengaji. Kenapa? Mungkin arörö ita ba lakhö minggu nidanö. Memang afökhö ya matalifusö ibadah dana. Bagaika tersita ginötöda. Tersita wangera-ngerada. Na ibadah. Tapi olifu ita, wa ha sabata we'asoda ba gulidanö andre. Ya. Lö arara ba taröi gulidanö andre. Jadi bagaimana ya? Da ufuli ita ba surat Efeso, sekedar ita ba surat 1 Korindro. Supaya dengan demikian ia menempatkan jemaat di hadapan dirinya dengan cemerlang, tanpa cacat. Jadi, ya'ita da'ana, tebai so zi cacat ba nösida. Tidak boleh cacat. Börö tebai möi ita föna Yesu dania. Na ufatunö khöda, no pernah ufatunö khöda ba zi numalö gestera. Gester da'önö, me möi ia tobali fo'omo Ahasweros, ba önö waŵa lagule'ö khönia wanikha samohua, ba önö waŵa lagule'ö wanikha kasai ba nösinia. Sampai nösinia andrö bersih, lö hadöi noda ndra alaweda. Lahaogö lasalo, laraŵa fefu nösinia, lalau wanikha, labersihkö fefu, ena'ö so böi so, na so zi no atöla ba nösinia, latempel dengan berbagai cara. Sehingga tola möi ia dania menghadap Raja Ahasweros. Gereja harus si mane da'e, matalifusö. Kita sedang dibangun. Kita sedang dibersihkan, ena'ö fao ita wamaondragö So'aya dania ba dalu banua. Böi so zi cacat ba nösida. Mungkin so zanguma'ö, "Na no cacat ndra'odo andre." Kata apa? I'obah da'ö dania cacat da'ö. Tubuh ini diobah menjadi tubuh mulia. Cuma na lö i'obah tubuh mulia, ba lö bisa möi ita khönia. Bagaimana supaya bisa kita diobah jadi tubuh mulia? Kita sekarang harus menerima mandi, kebersihan, dibersihkan wa'aurinia. Harus bersih, ya. Dan Kita harus dibangun menjadi seorang wanita yang luar biasa. Itu wanita lain gambarnya khöda. Ya, dana wanita Fama'ele'ö faza 12. Memang ini to pengajarada ya matalifusö Fama'ele'ö faza 12 da'a. Imane ba dana, ayat 1 irugi 2 ubaso, maka tampaklah suatu tanda besar di langit, seorang perempuan berselubungkan matahari dengan bulan di bawah kakinya dan sebuah mahkota dari 12 bintang di atas kepalanya. Imane ba li khöda, Ba oroma dandra sebua ba zorugo, ira alawe sonukha luo ba bawa barö gahenia, ba ba högönia, ba no 12 ndröfi bala högönia. Jadi, perlu mabe ba boto ba dödö ua khöda. Fama'ele'ö faza 12 ne matalifusö ini top pengajaran GPT. Top pengajarada. GPT menilai ndra alawe dana adalah gereja. Gereja Tuhan yang sempurna. Na Katolik, Wahyu 12 da'a. Oya matalifusö, persepsi tentang Wahyu 12 da'a. GPT, ya'ita, kita menganut bahwa Fama'ele'ö 12 dana adalah gereja. Makanya lafazaigö khöda gambar da'a. Gambar da'a ha ba pengajaran GPT so. Gambar da'a. Nggak ada di gereja lain. Makanya nilai so dana itu sudah menerima pengajaran Tabernakel dan Kabar Mempelai. Nah, ena'ö ta'ila dam kali aboto ba dödöda. Jadi ini kepercayaan kita. Artinya, karena kita sudah mengenal ini sebagai seorang wanita atau gereja Tuhan, maka tugas kita, ini teman ya, tugas kita, tugas seorang hamba Tuhan, tugas jemaat untuk dibangun menjadi wanita da'a. Labangun, lafazökhi ita, ena'ö si mane ira alawe da'a. Dana ia. Ba, pertama, maka tampaklah suatu tanda besar di langit. Jemaat itu harus menjadi tanda besar. Tanda sebua, ba oroma tanda sebua ba zorugo. Ya, teman ya. Seorang perempuan berselubungkan matahari dengan bulan di bawah kakinya dan sebuah mahkota dari ke-12 bintang di atas kepalanya. Jadi, karena ini doktrin ya, doktrin GPT harus bekerja keras, hamba Tuhan harus bekerja keras jemaat untuk menjadikan kita si mane gambar ndra alawe da'a. Ya, ini doktrinnya. Ya, matalifusö ni mas ba khö Zo'aya. Jadi artinya muara ya, artinya ba da'ö mo'eluaha fefu daroma li nifazökhi, nifa'ema andre ne, ya'ia da'ö ena'ö jemaat tobali samösa ndra alawe sonukha luo. Bawa barö gahenia, 12 bala högönia yaŵa. Jadi, ini kita. Lah, kemudian kita masuk ke ayat 2. Ia sedang mengandung, dan dalam keluhan dan penderitaannya hendak melahirkan, ia berteriak kesakitan. Jadi dia mengandung. Dalam beda. Apa yang dia kandung, artinya menjadi ono matua. Nah, ya dan talifusö, gereja, apa yang dikandung gereja ia dana? Kandungan da'ö afökhö. Samösa ibu na sedang mengandung, afökhö. Mungkin na no mulai sa'ae 7 wawa, dabina 6 wawa, 7 wawa, ke 9 bulan, paling afökhö. Dia harus menjaga diri. Tebai fagoi, tebai manaoka-naoka. Na itörö sepeda motor, lö ngai möbe'e böi berarti mofökhö nono ba dalu dania. Izago gönia, makanan dijaga. Kenapa? Karena dia sedang mengandung. Na lö si mengandung tola manö fagoi, manaoka, gowadia nilaunia, gowadia ni'ania, bebas. Ya. Me itaminai gö Yohane, bina Yohane, mane mala'ika khö nidania. Böi badu zi mabu niha. Ya, böi ada. Karena ono ada ba dalu ni'amoni'ö. Kenapa? Karena ya'ia talifusö menjaga benih yang ada di dalam kandungan. Lah, iadana, hadia nikandungda. Hadia nitabinai göda. Nitabinai göda andre iadana, taroma li Lowalangi, taroma li. Da'ö dabinada. Ba Alkitab yang tadi, so beberapa dabina, mungkin dania ba nata tafatulö dania wa, so zotabinai gö töla wakhe. Ba zura Yesaya, so zotabinai gö duhu soköli. So zotabinai gö adulo gulö. So zotabinai gö ono matua, ya dania Maria, itabinai gö Yesu. Ini, so arti rohaninya. Awai isura da Alkitab, itabinai gö döla wakhe. Na tafönu ada yang talifusö, awai manö ni'era-era niha da'ö bongi ma'ökhö, ha ni'a nibadu. Lia niraga dan bö'ö, pokoknya manga ia mamadu ia so gefenia ya sudah aman ia. Ya. Jadi, talau ita ba da'ö. Jadi, ba zi ma'ökhö dana. Io ba dana no mege nö. Ia sedang mengandung. Ya, ia sedang mengandung dalam keadaan dan dalam keluhan dan penderitaan. Ya, ba khöda iŵa'ö, ba no manabina, ba mangarö-ngarö ia ba wa'afökhö hulu, ba wa'afökhö wadono. Si manö na samösa niha ya'ami talifusö no tobali tabinania daroma li Lowalangi, serba sulit niha da'a. Hulö zanabina si önö waŵa, si fitu waŵa. Karena börö dabinania, börö daroma li bakha ba wa'aurinia. Tebai molau faya, tebai falimo, tebai abao dödö, tebai fayaŵa, tebai molau horö. Kenapa? So dabina bakha daroma li. Iŵa'ö mege ye, iŵa'ö mala'ika khö nina Yohane, "Böi badu zi mabu niha. Rorogö nono andrö nö." Makanya, ira alawe da'a ya'ami talifusö mangarö-ngarö ia. Serba sulit, serba susah. Ba we'aso ba gulidanö dana. Hadia börö? Si samasui ya'ita, si so ba ngaida, niha si lö solau faya. Si so ba ngaida, niha si falimo. Na ba kantor si so ba ngaimö atasanmö, niha korupsi. Öŵa'ö khönia hadia lirongo. Serba sulit. Labe khönia lala si mane fa, lö ba khönia manö ibe'e sa. Kenapa? Karena dia adalah manusia duniawi. Ha soguna khönia i'angeragö. Jadi makanya gereja Tuhan ba we'aso ba gulidanö dana, ibe'e contoh taroma li Lowalangi, bagaika samösa ndra alawe sanabina ia. Samösa ndra alawe sanabina gereja andre iadana. Hadia börö? Lö i'ila ilau hadia ia. Na fagohi nawönia, tebai fagohi ia. Na manaoka nawönia, tebai manaoka ia. Na molau faya nawönia, tebai molau faya ia. Na fayaŵa nawönia, tebai fayaŵa ia. Kenapa? Karena dabinania. Nah, dana artinya matalifusö. Ya, makanya Lowalangi itolong dan kemudian sambua ginötö dania tubu dabina andrö. Nah, da tatohugö wombaso ayati 4, ayati 3 sekali. Ba oroma dandra bö'ö ba zorugo, hiza naga sebua so'alitö, 700 ba 12 zi dandru. ba ba högönia ba fitu naya. Ba i'onia ba ibözini zi sara ndröfi ba mbanua si yaŵa, itibo'ö tou ba danö. Jadi föna ndra alawe dana hati-hati so naga, fitu högö. Ya. Naga da'a ya matalifusö, da'ö nö lakhömi gulidanö da'a. Izago ndra alawe dana, ipengaruhi ndra alawe dana, ipengaruhi melalui högönia si fitu, berbagai caranya. Angka 7 ba Alkitab ada angka sempurna. Ya, lö elumö ba zi sambalö, ibokai högö si sambua. Lö elumö ba da'a, ibokai zi sambua, sampai göna. Da ndra alawe dana bertahan ia tebai ipengaruhi ia naga da'a. Nah, ini. Tato'o mana ya? Ini mau tafondrondrongo mai fisikete ya ina. Kemudian, ba iagö föna ndra alawe no mege. Ayat 4. Ba i'onia ba ibözini sara ndröfi ba mbanua si yaŵa, itibo'ö tou ba danö, ba iagö föna ndra alawe no mege, sadono naga andrö, ba wemanga ono andrö na tumbu. Hati-hati, apakah na tabaso iwa da'ö, i'onaga da'ö, ibözini sara ndröfi ba mbanua si yaŵa. Benar, tola itibo'ö ndröfi faoma i'onaga, nggak bisa. Döfi-döfi da'ö si sa ba luar angkasa, 40 kali fa'ebua bumi da'a. Itu bintang-bintang itu bintang besar. Ide-ide bumi di so ita de ebua da'ö isa. Tandra baso böröta. Faya-faya manö daroma li. Isa wa tola ibözini, itibo'ö tou ndröfi i'onaga. Sedangkan ndröfi da'ö no. Töra so zi 1000 kali fa'ebua bumi dana. So zi 1 juta kali fa'ebua bumi dana, bintang-bintang da'ö si sa ba luar angkasa. Dia besar. Artinya, talifusö, hati rohaninya. Siapakah bintang itu? Bintang da'ö nö adalah niha samati. Enoni Lowalangi. Sohalöŵö ba gereja, ya'ita bintang ita dana. Tapi saraö dania bintang da'ö nö akan dibasmi oleh ekor naga. Kenapa bukan kepala yang högönia si fitu da'ö ifake? Lö mampan ba bintang högönia. Lö mampan dalam bintang. Tapi gi'o ifake untuk menjatuhkan bintang-bintang itu. Kenapa berhasil ekornya? Maaf, daya na ufatunö dana. Di ular itu, alat kelaminnya itu di ekor. Artinya, dia memakai dosa seks ba wohancurkö bintang-bintang da'a. Makanya banyak yang jatuh dania, matalifusö, ba luo safuria. Sepertiga sambani otölu ndröfi da'ö nö akan jatuh ke bumi. Sambani otölu dania niha samati andrö nö, sambani otölu dania ndra enoni Lowalangi jatuh ba dosa dana. Jadi dia sedang bekerja ia dana, matalifusö, ba wohantam samati dengan ekornya. Karena na kepalanya si fitu lö mampan. Karena högönia gö no imama Yesu ya ba röfa ba Golgata. Lö bisa, lö berkuasa högönia si fitu da'ö nö. Tapi yang berkuasa adalah ekor. Makanya dia memakai, ya, dosa da'ana ba luo safuria da'ö nö, seks, yang memakai, merusak semua manusia. Jadi kita hati-hati hal-hal semacam, talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Kalau mangandrö na ibe khöda wa'abölö So'aya. Berikutnya, ba madono ia, ono matua, sokubaloi dania fefu soi si'osi'öli. Ba te'ohe khö Lowalangi nononia andrö föna dadaomonia. Ba moloi ndra alawe andrö. Isaŵa danö si mate ba zi so naha khönia niha sibai Lowalangi, ena'ö labe'e gönia ba da'ö 1260 wongi. Jadi dania, na no awai tumbu nono andrö. No nyata daroma li andrö ba wa'aurida, no möna ita, maka kita melarikan diri kepada belantara. Tebe'e khöda gafi moyo. Makanya, na lamane me hauga bongi, tanggal 23 so pengangkatan, ini tidak benar, bagi PT tidak berlaku. Karena oföna ua moloi ita ba danö si mate. Ta'andrö da'ö tölu fakhe ama toma. Aefa zi tölu fakhe matonga dania, awena tohare Yesu ba dalu mbanua, awena tefazaŵa ita moroi ba da'ö fao ita ba lawuo, maoso zi no mate. Famaondragö So'aya ba dalu mbanua. Niha gulidanö göi muzaŵa ya matalifusö toröi ira ba bumi, so ira dalam sengsara masa antikris. Ya. Jadi, inilah perjuanganda. Hewisa lala ena'ö tola takhamö da'ana, tola menjadi milikda da'a ya matalifusö, kita harus beribadah, kita bekerja sehingga kita bisa cemerlang. Ya, kita bisa cemerlang, humaga ita, tola takhamö wa'auri si lö aetu. Jadi, hati-hati ba bumi da'ana. Afökha sedang bekerja. Ba woganggu samati. Ena'ö samati andrö nö tekiko. Tapi iraono masih bua-bua, harus menjaga diri, bapak-bapak, ibu-ibu, ladi gionaga dana, ladi pili bulu khönia da'ö nö, dia mencoba menyeret sepertiga bintang itu jatuh. Dan na no aekhu ia tou ba danö matalifusö, ladi gunania sa'ae. Ya. Mungkin tarugi dada aroma li ba zi ma'ökhö dama, si panjang na sa'ae.